今天我们学习第四课，这个工作是他帮我介绍的。生日，快乐，威北的吗？快乐，这个名字刚好没得的呀。威北的，高兴，高兴，我的快乐都给他尿了。为了见妈的，没得搞了阴黑的。他看起来很高兴，后来了人，他看起来很快乐的话，不懂个嘞。他看起来很高兴，应该应被应高白了。喂，祝你生日快乐快乐，就把心里不会。你的生日是几月几号？啊，新来新的了，几月几号的话，明天。你的生日是几月几号？我的生日是13月6号。来吧，我让我知道安排我。唐秋如然后，6月13号。6月13号有那能浪，上了灯，糖上了灯，来。得到等鸟。明天每 M 到如果。生日、生日快乐、贵为祝你生日生日。快乐祝bạn sinh nhật vui vẻ你的生日是几月几号？生日của bạn là ngày mấy tháng mấy？好的，谢谢。给的桌动词加给，这了让我稍懂得，比如了送给，挡桌借给，周末卖给房桌，生日快乐，这朵花送给你，这生日快乐。这朵花送给你，朵了给你，我跟乐子懂吗？我崩花一朵花，我崩花一朵花，两朵花的了，我跟乐子，很好吗？给，送生日快乐，这朵花送给你，这也不会梦爱打个伴，动词，给，送给，借给，卖蛋糕的总给，给，你昨天给我，贵人贵，你昨天呢？为什么？你昨天为什么给我打电话？你昨天为什么给我打电话？球都不我的了，好了，你昨天为什么没给我打电没话？给我，没了回复定额，这个没。懂得吗？等下我把宏观空管点做多。接，就咱给了送，他在接电话，他在接电话，会登挨电话，接。小璇，接，nghe điện thoại đón. Ta chạy chia tiếng hoa. Cô ấy đang nghe điện thoại.接广告的了，短哎，接人，接朋友，短板。比如我去机场接朋友，多一点上班的短板。搞问题，那个忙你了，短文稿了，哎。早上，长孙，上午，中午，下午，晚上，鬼上了明安给不安了，搞了个鸡。早饭，鬼遮，你这是午饭或者午餐，我对，晚饭，晚饭，那顶中了空，不管了下饭。
早饭、中饭、晚饭，会呀、读过了，早上上午上中午这下午就晚上对。啊。你早上几点起床？你呀，不会，你的天赋。我早上几点呢？起床？预录了北辰鹤，羽毛球呢？我早上七点呢多如果等会七点多，七点多起床。等会，谢谢。喂，你晚上几点吃晚饭？我晚上就七点多，晚上对了，吃晚饭，吃晚饭，我晚上7点多，等会7点多吃晚饭。对，跟对，北的哼。你早上几点起床？把没这特在。你晚上几点睡觉？把尾对没这五。张，你早上七点起床？没发我，你就过来。二，你晚上几点睡觉？好，谢谢。请问星海，问海。请问这是什么书？请问这是什么书？新海的那些，我非常喜欢看书。对的，打塞，特别特别非常很，不读的高等特别非常很。请问这是什么书？这是，这是汉语书，我的汉语书。等了 second 中了呀，好的。请问，xin hỏi, 问，特别非常。肯，请问这是什么书？xin hỏi đây là sách gì? Của phê sáng sĩ quan Phan Su, tôi vô cùng thích đọc sách.我非常喜欢看书。广告的开头了，我特别喜欢看书，懂吗？嘛。我很喜欢看书。我自己呢，宝宝，我最喜欢看书。我老太什么什么了，懂吗？太什么什么了？这个人太太的，我停这边顿空了。的中，我这边空的中。开始发抖。你什么时候开始学汉语？你什么时候开始学汉语？我去年开始学的。我去年开始学的。打喷了，灯打过。你什么？给我敲到了，你就有问题。Hello，Hello。你们。哦，等我，欢迎 online 好，幸好 online。好的，云啊，你好，你好，上网课很久，后来了，人都点干嘛的？行，阿伯，你公屏你有的吗？不好意思，阿伯啊，好的，坐那。跟上网，
啊，懂了，开始。你开始不懂，你什么时候开始学汉语？khi bạn khi nào bắt đầu học tiếng Hoa à học tiếng Hán? Ờ, à,我去年开始学的，tôi năm ngoái bắt đầu học.好的，开始。不用了。电影什么时候开始？并没给老伴的酒。从开始。好的。你什么时候开始学汉语的？哎，你今天自己爱了，哎，怎怎样？啊，请问你什么时候开始学汉语的？我躺着。上课我也不要了。上课我上课，我月是开始学汉语。我上个月开始学汉语。你学汉语多长时间呢？多长？我学汉语呀，是1年多啊，1个月多啊，有冷度的吗？1个月多。1个多月了，熟了，吞冷的，吞多，上了吞三个的话，1个多月。我学汉语1个多月了，我学汉语1个多月了。谢谢。你学汉语多长时间了？高友都来通，刚好丁总帮了我呢，多长时间？已经，我已经结婚了。你有车结婚停没停啊？我还没结婚。等会我还没结婚，他们已经学2年汉语了。他们已经学2年汉语了。对了了，搞得中二通，不能，不能，为什么？白上，数量也白掉不了。熟冷了，烧了搞冷的的话。几个说特的，好了，你听老子没得开说，你先说说，没得容二。你都如果已经，答，我已经结婚了，都 get on 了。他们已经学2年的汉语了，都在学的汉的汉南语。他们已经学了，好的吗？嗯。你，请问你结婚了吗？假的。我还没结婚。啊，等我勾否定的了，我还没结婚，已经公告了一个答，那咖啡过这两名人好过了的话，懂了了了，我你要换你懂得挂科，要换他过的话吃看过，我吃过了，高有啊。哎，或者，懂了，我改了了，懂得少，懂得好了，顶得少，已经了了。已经，就应酬啦。给了拱，懂得好了，顶得少，你们过去了了，懂得，哇，顶得这。我吃过了，我看过了，我听过了，然后已经，我已经吃过了，我已经看过了。哎，烧啊！啊，郭长这么久，已经了，还有的吗？
Gần đây hết rồi à? Xong là không còn à? Hay là bị máy bên máy bị tươi à? Nhưng mà sao là không thấy rồi nhỉ? Cái slime này có vấn đề á. Ở đây vẫn còn là trắng trắng, tức là mình học cái trắng đúng không? Trắng là có một cái công bù công ở trước, sau lại còn cái trắng, trắng là dài tua trắng, tức là mình là học tua rồi đúng không? Tua cùng với một cái tính từ là gọi là bao dài trắng, sau là từ trái nghĩa là toảng. Lẻng, lẻng cộng với lượng từ. Tức là ở dưới trăm thì là mấy phần, từ từ từ, đúng không? 12, 12, 22. Nhưng mà hơn trăm thì là bắt đầu phải là lẻng, lẻng bảy, 22, đúng không? Lẻng bảy, 22, 222, lẻng bảy, 22. Hoặc là 2120, 2120. Liệt hai lợi hai hai liệt liệt chiên lý o à hai lợi hai à liệt bài lý ở xin lỗi liệt bài lý ở liệt cơ苹果hai quả táo liệt cơ人 năng anh ạ Trắng, trường, toán, lẻng, lẻng cộng lượng từ, o, hai, lẻng cơ苹果, lẻng cơ人, lẻng chén, lẻng quan, Lạng lẻng chiên, y, lạng chiên. lẻng chén, lẻng quan, lẻng y. Băng, giúp. Nhi băng, của ná chơ bẩn su kể chẳng ảo sư. Nhi băng, của ná chơ bẩn su kể chẳng ảo sư. Băng chủ, giúp đỡ. Ha băng chủ của hẳn tua. Ha băng chủ của hẳn tua. Xie xie nǐ de bāng zhù. Khi có người giúp mình thì là mình có thể nói là xie xie nǐ de bāng zhù. Xie xie nǐ de bāng zhù. À anh ạ. Dạ. Em tàu giúp cô bāng. Bang, nǐ bang wǒ nǎ zhè bǒn shū gěi chén lǎo shí. Bang zhù, tā bang zhù wǒ hěn duō. Xiè xiè nǐ de bǎng zhù.谢谢你的帮助。谢你的帮助。好的，感恩 M。介绍，giới thiệu，自我介绍，mình giới thiệu với bản thân mình，自我介绍。ví dụ mình đứng cái môi trường mới là mình phải là自我。介绍，giới thiệu với mình, giới thiệu với bản thân mình. 我给你们介绍一下，这是王老师。我给你们介绍一下，这是王老师。弄嘛。介绍资料，我给你们介绍一下，就是王老师。好，em có được dùng介绍cả một câu không？Long có được dùng không？这个工作他介绍。那介绍我的这我个的，工作啊，这个工作是。是他介绍我的，
công việc là do anh ý giới thiệu đúng không? Rồi. Ừ. Hảo, xin chào. Mình đã hầu rất sửa đúng không? Sự tha chia sao của mình rất sửa đó. Sự tha chia sao của mình rất sửa đó. Do anh ý giới thiệu cho mình quen biết nhau. Ví dụ là anh Hùng nhưng mà thầy cho mình biết nhau do anh ý giới thiệu. Sẽ thuộc hơn đúng không? Cho mình biết nhau là do anh ý giới thiệu. Sự sẵn mà sẵn mà đơ. 这本书是我买的。晚饭是妈妈做的。认真呢？认真呢？没搞问题呀？你过来，网咖呢？亏呀、亏呀、亏怎么？对，这本书是我买的，晚饭是妈妈做的。好的，M 搞的总是什么都当不够空啊。这韩语的书是我的买，是我买的。这汉语书是我的，求给几？这汉语书，求个冷度，懂吗？一本书这本书是我的，是我的买，这本书是我买的，你，是我买的。空等等到宝贵的度量，好，谢好谢。吧，谢谢。这是个什你么？好过啊。这样，通你过，他，阿不，喂，你会做到。命啊，这命的路是什么什么的？书不是我买的，是不是我买的？书是乌书。书不是我买的。很好，谢谢。是什么的否定？吞不保证是书是我买的否定呢？书不是我买的。够这个了。晚饭是妈妈做的，你否定没听到？晚饭不是什么什么的时候，熟论狗尾的时候，今天早上8点的时候我不在家。今天早上8点的时候我不在家。20岁的时候，我还是大学生。20岁的时候，我还是大学生。男婴啊，男婴啊，对抗嘛，让爱啊。德松，给我打红包。M 等路过什么什么的时候，今天太早上8天的时候，我不
Chào anh chị ạ. Khi lúc 8 giờ sáng nay tôi không có ở nhà. Ao xứ suy tơ xí hậu xứ hậu của hải chỉ ta suế sân. Khi 20 tuổi tôi vẫn là sinh viên ạ.还是，Hải chỉ, vâng ạ.好的，谢谢。什么什么的时候，广告的容少动的动词，比如说吃饭的时候、工作的时候、睡觉的时候。工作的时候我不喝茶。工作的时候我不喝茶。如果不也对空翁家。不走，忘了。忘Dạ了，em đây ạ. em đọc giúp cô. Tại sự hậu cũng chưa tới sự hậu của bu khơ trà. Khi làm việc tôi không uống trà. Em có được dùng什么什么的时候打một câu không? Quang à, em có được dùng什么什么的时候打một câu giúp cô không? Ta suy nghĩ à? Em đang nghĩ ạ. Thì có bạn nào đã có câu chưa? Giơ tay, giơ tay. Xây chào tờ sứ hậu của phu chư quảng phan. Ăn đêm ấy. Suy chào tờ sứ hậu. Nhưng lúc... Nó suy cho là lúc đi ngủ rồi chị ạ. Vâng, đi ngủ thì mình không ăn nữa. Em đang muốn nói là cái giờ đi ngủ với ban đêm mình không ăn đấy ạ. Học đi. Đi ngủ. Chữ không thay wow. Ví dụ số câu đúng là suy cho được chứ không ăn chưa là suy cái là phải là suy cho trước khi đi ngủ tôi không ăn nữa xây chào trước chén. đúng rồi ạ.比如说，学习的时候我不听音乐，录好比过对空间呀，录好，听音乐，怎么开始的吗？第四课，这个工作是他帮我介绍的。生日，那哎没，生日。C，看书，两个儿子，一的吗？一工作，一电话。晚上，晚嗨呀，你啊，明天，弟弟，用từ mới。Cái này当当了当当中美là đúng không？帮妈妈，哎嗨，当了说医生，nói bác sĩ à? Đi khám bác sĩ là cái gì? cái này còn muốn thuyết định sao nữa Khan, khan khan, anh ba là cái gì? đây là chia sẻ phần nhiều介绍朋友，朋友，bốn là cái gì? 打电话打电话，你mà là nghe điện thoại là cái gì? chia Đúng rồi,
ảnh này có được打电话hoặc là接电话，有龙吗？在教室。Mời các bạn tập theo第四课，这个工作是他帮我介绍的。课文一，在教室。生日快乐，这是送给你的。是什么？是一本书吗？对，这本书是我写的。太谢谢你了。生日。快乐，给。听弦。听弦和 deco 吗？音乐呢？弦，几弦呢？几样？阿哥老师，课哎。文一，哎，教师，生日快乐，这是送给你的，是什么？是一本书吗？对，这本书是我写的，太谢谢你了，生日，记到来，都来，落 M，得到，这写。本书写，西野写，写，这本书是我写的，这本书是我写的，写，写，等会，记再到了，写嘎写，勾的，这本书是我写的。这本书是我写的，忘了，MCM 也有喝过，他忘了，咋到咋？多少几到多少呀？không em không mới học vừa qua chị chắc là phải học đến hát cả mấy rồi nhỉ chị? do không qua bởi vì em chưa học đến hát cái ca gì cả Nhưng mà hình như là chưa là cô dạy hát cả bốn rồi là thấy đâu chị tự. wow,我来一天这个看不明白了后来是我不服啊这套蒙等数没嘛我现在每天都看电视啊没有学过然后姐这么的锅仔也挺几公包，然后，是。哦，没有，第一天，好的，哦，是吧？感恩姐，谢谢老师。别安啊，生日快乐，这是送给你的，是什么？是一本书吗？对。这本书是我写的，太谢谢你了，黑的。好，谢谢。今天有谁是有够了，他把文字好冷呀。今天有人生日，对吗？米安，梅安加罗。今天có phải有人生日，对吗？cái câu hỏi có phải là hôm nay có có người phải tiểu đấn gì ạ? hôm nay có người sinh nhật đúng không? Jin tian you ren sheng ri dui ma? Ờ, 我不知道 Bu zhi dao. Tiao bai mo de. Theo bài này ạ, vâng. Được rồi. Jin tian yu sheng ri. 这句是对的，是吗？对，今天有人生日。对，今天有人，广伟有人生日。对，今天有人生日。好，谢谢。
他准备了什么礼物？他准备一本书。他准备了一本书。很好，这本书是谁写的？这本书是他写的。嗯，好的，谢谢。谢谢，谢谢。接着，em đọc. Phần một. 一，生日快乐，这是送给你的，是什么？是一本书吗？对，这本书是我写的，太谢谢你了。恭喜我。空格人机，这样空格人机都了。本经历了，看看被子 Sam 呀，生日快乐！真正的了过饱了，安门心也了给你。安门心也，过生日，懂不？安 deep 了，过节，过新年，过生日，过新年，过年。还有圣诞节，可以讲，圣诞 loin 啊，圣诞节了 loin， 还有过节安雷，你的过格吧，中加 lo 呢？这是送给你的，这是什么？一本书，冷得了，你要空着条呀？我滚塞，对。这本书是我写的。给勾来了，搞白了了，做灯灯鹅，老宝，这个东西刚给了了。我写的这本书是我写的这本书，懂吗？总鹅了，我写的这本书，你们给他们娘买的很懂了，我给发展给了做灯鹅，老宝这，看了这本书是我写的。太谢谢你了，这感恩吧，太什么什么了，你们又太好了，否定了，听到？不太好，乐广告通，通广告懂吗？好。够了，没够是的，好不好？够比较。是什么？是的，是什么的，好不好？够比较。勾几？比较。空白，空白，搞个背没了，够比较。正好的，在家里，课文二，在家里，早上有你一个电话，电话是谁打的？不知道，是儿子接的。好，晚上我问一下儿子。接，晚上，问，很好吗？第二课，在家里，早上有你一个电话，电话是谁打的？不知道，是儿子接的。好，晚上我问一下子。嗯，好的，谢谢。小璇，早上有你一个电话，电话是谁打的？不知道，是儿子接的。好，晚上我问一下儿子。好，谢谢。拉帮了。早上有你一个电话。电话是谁打的？不知道，是儿子接的。好晚，过去了，好晚还是好晚了？不，好，人来好。晚上我问一下儿子。好，晚上我问一下儿子。嗯，好，好。
không phải好，好，喝好，好。好，嗯，好的，早上，谢谢，有你一个电话，电话是谁打的？别勾当爹了，反正听了。是谁打的电话？你们做登录了保证？电话是谁打的？给布了了，还搞不懂没？烧了了，支了了，都成木的哦，都成木，都成嗨，都成巴提了，才布了，才能都成木，懂吗？不知道，这里了，比如了，要了了，提了，这了，布了，搞都成没？都成没？罗腾嗨，等会我要了了，罗腾要了了，罗腾不我给了不塞了，罗腾嗨不要，不知道是儿子接的，啊，刚才呢，好，晚上我问一下儿子，问一下，刚要了个几，啊，还母猪。母猪，我明高的太太要了个几，问问晚上我问问儿子，哎，还讲个问题几号吗？好吗？华灯长三在运动场，等这播报了场那个广告给你看了，场那个广，广的了外这，啊，广了中呀，场了外这。课文三，在运动场。你喜欢踢足球吗？非常喜欢。你是什么时候开始踢足球的？我11岁的时候开始踢足球，已经踢了10年了。非常，开始，已经。老如果来发第三个，课，三在运动场什么的你喜欢踢足球吗？非常喜欢你是什么时候开始踢足球的？我11岁的时候开始踢足球，已经踢了10年了，已经踢了，踢了。踢了10年了。谢谢。他喜欢什么运动？他喜欢什么运动？你们讲爱么空有的过来提热带呀？空来热啊，热了了板来踢运动机，踢足机，踢套踢足机，那么。我喜欢呢踢足球。太对了，姐。过不等过会，他喜过欢会什他么？啊，不不，弟弟啊，他喜欢呢踢足球。好，他什么时候开始踢足球的？踢老板一巴都，巴龙，打龙嘛。他什么时候开始踢足球的？又过了，他11岁的时候开始踢足球。他踢多长时间足球了？他踢多长时间足球了？多长而已，那暴露的话，不过他已经踢了10年了。好的，谢谢。好安啊。你喜欢踢足球吗？非常喜欢。你是什么时候开始踢足球的？开始踢足球的。我11岁的时候开始踢足球，已经踢了10年了。好，郭怀亮，现在他多少岁？
现现在在他多少岁？背着你帮就对。现在他11岁了。讲爱讲意见看哦，老板老讲意见看。21。怎么？他现在21岁了。好，谢谢。没模板的，弄嘛。第三课在运动场，你喜欢踢足球吗？非常喜欢。你是什么时候开始踢足球的？我11岁的时候开始踢足球，已经踢了10年了。嗯，好，你做个好样。你喜欢什么运动？我最喜欢踢足球。你是什么时候开始踢足球的？上班时候我开始踢足球。哦。Hello，下班。下班的时候，你过来你空房间睇，比如了，你什么时候踢足球？放弃了打盟，踢了 M 包的家乐了。我下班的时候踢足球，你嘛过来了。你什么时候开始踢足球？你了了，的路老把八斗 M 八斗打盟，踢了了，把这个路都颠了 M 八斗打盟，这踢足球，家乐控制了下班的时候。M 九个 M 九个都开始空呀，开始捏了没八斗了，没八斗对，你什么时候开始踢足球的？我23岁的岁的时候开始踢足球。哦，好，你踢多长时间了？你踢多长时间了？稍等等等等，大家空调。你踢足球多长时间把答案了？暴露了，把错误暴露了。3年了，两年，怎么两年两？了。我的呢？我稍搞冷的了，没空了了。那两年了，很嗨浪，听没听到？M，2年多了。2年多了，好，谢谢。多长能这么明的好了？多否？我们个顶的话，多长？多久？多远？多大？多高？多重？哪帮哟？哪帮？发到问题之后，比如11岁的时候，明高的龙二轮，你看到我10多岁，10多岁，10岁多，你来搞个看来。那比如呢，我讲了10多岁啊，10多块，没得的话，我讲个10块多，老了还给你要了换装，看掉，给了啦啦啦，没得，给了啦，没费没得。10块多了啦，比如了没费，没得，比如没费，啷得明白的管了10块多，没费蒙得没费手对得，给了丢了管了10块多，你要嘛10多块了啦，给了没摸得没金，有啥？第4。干嘛好？我们那边过染空热，南北北过顶边空的热，南边给了空调，给了热带，它得过变。第4课在公司
在公司。课文四，在公司。你在这儿工作多长时间了？已经2年多了，我是2011年来的。你认识谢先生吗？认识，我们是大学同学。这个工作是他帮我介绍的。长，两，帮，介绍。介绍，云记得住。哎，没有过来。你猜这工作多长时时间间呢？已经2年。2年多呢。我是2011年买的，认识你认识先生谢生吗？谢三生吗？你认识谢先生吗？先生，先生吗？认识我们是大学同学。这个工作是他帮我介绍，介绍的很好，好。会模仿好 online 运用，会呀、你听，我听得你见，听吗？我听。你在这工作多长时间了？时间。时间。你在这工作多长时间了？已经2年多了，或许2011年来的，你认识些什么？先生吗？认识，我们是大学同学。这个工作是他帮我介绍的。MBC 柔，你在这工作多长时间了？已经2年多了。我是2011年来的。你认识谢先生吗？认识，我们是大学同学。这个工作是他帮我介绍的。Em về mở lại phần nghe xong là đọc theo nhé. Thôi. Hảo, xin chào. Lan Yin.你在这工作多长时间了？已经2年多了。我是2011年来的。你认识谢善生吗？认识，我们是大学同学。这个工作是他帮我介绍的。好的，到了，谢先生。谢先生。好的，好，他在这，M 讲了没够，如果呢，他在这工作多长时间了？他在这工作多长时间了？他在这工作多已经2年多了。好，你可以，你刚刚都讲了，
已经两年多了。好了，他在这工作两年多了。他是什么时候来这工作的？他是什么时候来这工作的？他是2011年来的。好的，好，谢谢。过会儿不办了。喂，现在是哪年？现在是哪年？啷来了啷啷？现在是2023。你们跳摆垮了，摆崩了。现在是2011年。M3 呢？我是2011年来的，对浪比尔待了的南海空降美墨已经2年多了，打浪比尔在很海南岛去飞着了。2013。是2013年的哦。他认识谢先生吗？他认识谢先生吗？认识的吗？认识。认识，他们是什么关系？他们是大学。他们是大学同学。好的，谢谢。这了多，共为顶住了多长？多久了？还为我多？已经2年多了，很嗨浪着。这个去读哪来了？那2011的嘛，去到个数电台，记不记得了？11的嘛，那个放，记不记得了？放了，放了到一了，放了幺，摆懵了，搞问题去看吧，没什么，就是一，是什么什么的，强调失事。在已经知道事情发生的情况下，可以用是什么什么的强调动作的发出者。没等到，装，đọc đúng không对。ạ? Chưa, bản thư sư của mãi đâu. Quyển sách này là tôi mua quản phan sư ma mà chua đó. Mẹ tôi làm bữa tối này. Tiên hoa sư sấy tả đó. Ai gọi điện thoại vậy?好Là的ai nhỉ? M 把的总是什么什么的打不够哦。这中国菜是我买的。这道中国菜是我买的。是我买的。蒙安中国，蒙安中国来了，那对么？好，谢谢。好，否定形式是的前边加不，那不，懂了。这个汉语不是大外写的，看去。chữ Hán này không phải là tôi viết, không phải là David, tính của bố sư Quảng Phong. quảng quán phang mãi tờ quả táo này ông Vương không Không phải phải, ông Vương không mua sợ. mà tiên khoa bú sư của chia tờ tôi không gọi tôi không nghe điện thoại Điện thoại này không phải tôi nghe đúng không? Thế sư là thân bốn. Bố thì là dấu thân hai, bố sư. Ờ.
表示时间什么什么的时候，数量加的时候表示时间，例如一。够母的够吧。今天早上人呢八点的时候我没在家。请多年讲。8 giờ sáng hôm nay tôi không khi 8 giờ sáng hôm nay đúng không? Lúc hoặc là lúc 8 giờ sáng hôm nay. Vâng. Mà giờ sáng hoặc là khi hoặc là lúc đúng không? Tôi không ở nhà. Tôi 18 tuổi, 一个人来到北京. Khi tôi 18 tuổi. Một mình tôi đến Bắc Kinh. Đúng rồi. 我11岁的时候 开始踢足球. Khi tôi 11 tuổi, tôi đã chơi ở đá bóng. Tôi bắt đầu chơi. Hẳn hảo, xin xin. Nghi tạo một câu dùng 什么的时候? Dùng 什么的时候? Số lượng. Số lượng. 我13岁的时候开始学汉语了，已经5年了。哦，来了啊！我13岁的时候开始学汉语，已经学了5年，或者已经五年了。对，对，没八嘴巴都好听众，答那么多。好，动词加什么的时候也表示时间，例如一。我睡觉的时候，我妈妈在做饭。Lúc tôi đang ngủ thì mẹ tôi đang nấu cơm. 二 Michael 到学校的时候下雨了。Khi mà Mai đến trường thì đã mưa rồi, thì trời mưa. 王老师工作的时候她丈夫开车去医院了。Khi mà thầy Vương đang làm việc thì à đâu cô Vương đang làm việc thì chồng cô ấy lái xe đến bệnh viện. Hợp đó. Năm nay thử xem dùng động từ gia đơ sử hậu. Khi tôi đang xem TV, bố tôi về. Wow, xem TV, khan điện sư. Bố tôi về. Wa ba ba hui xia le. Wa khan điện sư de shi hou, ba ba hui lai le. Hui lai hua le hui jia, you de. San. 时间副词已经表示动作完成或者达到某种程度，完成或者某种程度。德松，Đức Tùng. Oanh à. Dạ em đây ạ. Ok.
Em tập giúp cô công bố đến cô ba. Quảng lão sư ỷ Trinh khuấy cha rồi. Thầy Vương đã về nhà rồi. À, của tôi sân thì ỷ Trinh hảo rồi. Cơ thể, sức khỏe của tôi thì đã tốt rồi. San, cái từ trong ngoặc đọc là gì ạ?足一，球，打，足球，足足球，球。我已经足球了，反正扔了不就？足球，我已经踢了10年了。有已经，够了了，会答辩，你们吃好人来踢别子了，会是干板的算了。你们当年都来了，我已经踢足球10年了，然后好了，足球根本你要过来了，还忍不住。足球我已经踢了10年了，当年来了，给我们登饿了嘞，得要这。踢踢了够了才有你，这就明白你扔了被捉弄。我已经踢足球10年了。我已经踢足球踢了10年了。对，对的。我已经踢足球踢了10年了。对答答蒙答答没那么多，你们够懂念金沙才踢了。我已经踢足球踢了10年了，对了，对读念。nhưng mà khi nào là các bạn là nói quen rồi khẩu ngữ người ta hay bỏ nhiều cái lắm. Hoặc là 我已经踢足球10年了，有的。那我那个导导弄都有那个空比赛，文懂。然后我 MC，OK M，拜拜 M。我在做饭呢，是马丁什么的电话？我在做饭呢，是马丁接的电话，所以。对当了楼安，那马丁挨电话。这个工作是王芳芳我什么的介绍的。若问夫人何求，这本书是我写的，是我20岁的什么时候？录对还没对，半个月。我是6岁开始打篮球的，我什么喜欢打篮球，非常。非常的哦，非常特别的歌。这个打篮球讲给了给你，这某种，你们名字本代替了打，用正替了踢，来了。句子的语法重音：一、一、谓语重读。我学习汉语。我学习。他哥哥是一名医生。他哥哥是王小姐买了几件衣服。王小姐买。二、母语重读。他们高兴地跳了起来。他们高兴地跳了起来。大卫打篮球打得非常好。大卫打篮球打得非常好。今天的羊肉做得很好吃。今天的阳光做得很好吃。绞丝旁，一般跟丝有关。舍，
比如了发丝 ，double 是 double， 给用了绞丝旁结，竖心旁一般跟人的心理有关，忙快情呢感情灵感的话用了竖心旁，某个竖心旁给我们个贪亲情。嗯，每个班人在白答吧，练习册。第四课，这个工作是他帮我介绍的。一，听力。第一部分，第一到五题，听句子判断对错。例如，我们家有三个人。我们家有三个人。我每天坐公共汽车去上班。我每天坐公共汽车去上班。一，妈妈知道电话是谁打的。妈妈知道电话是谁打的。二，看，这是我在和小王一起跑步。看，这是我在和小王一起跑步。三，今天的晚饭是我和丈夫一起做的。今天的晚饭是我和丈夫一起做的。四，今天报纸是王小姐买的。今天报纸是王小姐买的。五，我非常喜欢这个工作，已经工作两年了。我非常喜欢这个工作，已经工作两年了。明天，第一、第二题。不啦，一，妈妈知道电话是谁打的，答案是对啊，có nghĩa là mẹ biết cuộc gọi đến là của ai à, ai gọi đến à, sự can à, chưa sư của trai hứa cháu cháu quán y chỉ à, thảo phu à, khan là xem à, xem à, đây là tôi và tiểu vương à, cùng nhau đi bộ chạy bộ à, đang chạy bộ đang chạy bộ à, san xin thiên tự hoạn phan sư của khứa trang phu y chỉ chua tự, có nghĩa là hôm nay bữa tối này tôi và chồng cùng nhau làm. Sư xin thiên bao tử sư quán sáu trẻ sáu trẻ trẻ mãi đợi, có nghĩa là hôm nay báo hôm nay là của cô Vương mua à,
我非常喜欢这个工作，已经工作2年了，có nghĩa là tôi vô cùng thích công việc này. Đã 2 năm tôi làm việc rồi. Đã làm 2 năm rồi. Đã làm 2 năm rồi. Học bộ có nghĩa là gì? Tại bộ đúng không? Tại bộ. Hay là quản phạm của túi báo chí. Báo chí lần tức là mình học rồi. Báo. Tôi rất thích công việc này. Sỉ hoan chất công chỗ. Không thích thì làm gì? Không thích là phổ tình như thế nào? À, của bộ sỉ hoan chất công chỗ.第二部分，第六到十题，听对话，选择与对话内容一致的图片。例如，你喜欢什么运动？我最喜欢踢足球。 六，你喜欢吃中国菜吗？我非常喜欢吃，我也会做。六，你喜欢吃中国菜吗？我非常喜欢吃，我也会做。 七，这个是谁买的？这个是安娜买的，今天是大卫的生日。七，这个是谁买的？这个是安娜买的，今天是大卫的生日。 八，李先生出院多长时间了？我不知道，你问一下张医生吧。八，李先生出院多长时间了？我不知道，你问一下张医生吧。 九，你怎么认识芳芳的？是小明帮我介绍的。九，你怎么认识芳芳的？是小明帮我介绍的。十。 女儿，你去接一下电话。对不起，爸爸，我没时间接电话，我在做饭呢。十。女儿，你去接一下电话。对不起，爸爸，我没时间接电话，我在做饭呢。 今年了，咸。各位同学，第六题。你喜欢吃中国菜吗？我非常喜欢吃，我也会做。Bạn có thích ăn món ăn Trung Quốc không? Tôi cũng tôi rất thích. Tôi cũng biết nấu. Tôi cũng biết làm. Chị cho câu hỏi một chút nhé. Ta hội cho Trung Quốc chai mà? Ta hội chua. Hảo đó, đi chi. Đi chi. Chơ cơ sư sấy mãi tợ.
这个是安娜买的，今天是大卫的生日。给你啦，爱莫伟，给你果板呢？安娜，安娜莫，hôm nay là sinh nhật của David。几多个话，姑娘，今天是谁的生日？今天是大卫的生日。礼物是谁准备的？礼物是安娜准备的。各位，我录了个，好的，谢谢，阿梦姐，我录各位，干嘛搞变哦？礼物是谁准备的？礼物了，给姐，哇，是谁？拉埃准备，礼物是谁准备的？第八，清玄。正月呢？爸，白天。好了，问啊，M 爸个爸。了，答么？问个景啊？第八、第九。李先生住院多长时间了？我不知道，你问一下张先生吧。景远了，对了，张医生吧。张医生，帮你了姐。巴西站。啊不，啊不，你入过都答嘛？第八题，帮你了姐。Tiên sinh Lý thì đi viện bao lâu rồi? Tôi không biết, bạn hỏi bác sĩ Trương một chút đi. Hello, 远了，出院了，给姐。Chu viện à? À, xuất viện. 出院了，说别ra viện，你嘛了住院没了，入院呢？住院没了，住几啊？干嘛？住院。好，干嘛？等一下，出院了，说别ra viện，住院没了，入院。好，第九题，远了。你怎么认识芳芳的？芳芳，你怎么认识芳芳的？是小明帮我介绍的。bạn làm sao mà biết phang phang vậy? À, là Tiểu Minh giới thiệu cho tôi. Phương Phương là Phương Phương, sấy, chia sẻ, ta cùng Phương Phương nhận thức đó, sấy chia sẻ, ta cùng Phương Phương Chào nhận thức. Minh. Chào mừng, hảo giờ, Chào xin Minh. hảo, xin chào. Xin chào. Minh à, Minh à, Minh ở đây không? Việt Anh à? Vâng.第Câu十，mấy rồi cô? câu 10 ạ. À. Nghỉ đó. Ủa chi? Nhỉ chuyện. Nị chi? Cái gì? Y xe. Chia ý Nị xa. chi chi? Nị chi chi y xe tiên khoa? Tôi cũng chỉ ba bà của mấy số chen chia tiền khoản của trai chua chư của trai chư phận của trai chua phan à. Có nghĩa là gì ạ? À con gái hãy đi nghe điện thoại một chút được không? Xin lỗi bố, con không có nhiều thời gian để nghe điện thoại. Con đang nấu ăn.好Có đúng的，không?等会，他在女儿在做什么？Tha nữ ở trai chua fan à. đúng rồi,好，他能接电话吗？Tha pu nâng chia tiền khoa.好的，
谢谢，他不能接电话，因为他在做饭呢。第三部分，第11到15题，听对话，选择正确答案。例如，小王，这里有几个杯子，哪个是你的？左边那个红色的是我的。小王的杯子是什么颜色的？我买的。11，小王，今天是张老师的生日。我知道，这本书是我买的，要送给张老师。这本书是送给谁的？11，小王，今天是张老师的生日。我知道，这本书是我买的，要送给张老师。这本书是送给谁的？12，大卫，上午有你的一个电话。我知道，是李先生打的。上午的电话是谁打的？12，大卫，上午有你的一个电话。我知道，是李先生打的。上午的电话是谁打的？13，你的汉语真好，你是什么时候开始学汉语的？2年前开始的，我来中国已经1年多了。男的是什么时候开始学汉语的？13，你的汉语真好。你是什么时候开始学汉语的？2年前开始的，我来中国已经1年多了。男的是什么时候开始学汉语的？14，你喜欢现在的工作吗？非常喜欢，我已经做了3年多了。他喜欢现在的工作吗？14，你喜欢现在的工作吗？非常喜欢，我已经做了3年多了。Cô hỏi các bạn học online một chút ạ. Có bị sao ạ? Có bị sao không ạ? Bình thường mà cô. Em cũng Bình thường thấy ạ? bình thường. Ok. Em học lại được rồi cô ạ. Chắc là do bên nhà em ạ. Ok. Là tiếp tục nhá. Dạ. Ta 喜欢现在的工作吗？15，你什么时候认识谢先生的？我们10年前认识的，他是我的大学同学。男的和谢先生认识多长时间了？15，
你什么时候认识谢先生的？ 我们10年前认识的，他是我的大学同学。男的和谢先生认识多长时间了？ 11，11，小王，今天是张老师的生日，我知道这本书是我买的，要送给张老师。问，这本书是送给谁的？朋友啦，有问， hôm nay là sinh nhật của thầy Vương hoặc cô Vương. Mình biết rồi, cuốn thầy sách gì? Trang lão sư là thầy à, thầy Trương, à, thầy Trương. cô Trương. Mình biết rồi, cuốn sách này là mình mua này, tí nữa sẽ tặng cho thầy Trương, cô Trương. Câu hỏi là cuốn sách này sẽ được tặng cho ai? Jin tian shi shei sheng ri? Tên sư Trang lão sư sinh nhật. À, jin tian shi Trang lão sư sheng ri. 他送什么礼物给张老师？他送什么礼物给张老师？一本书，一本书。把em là tặng quà gì cho giáo viên Dương? 一本书。一本书。给吧，没嗨，12。12，大卫上午，上上午有，午，有你的一个电话，我知道。是李先生打的，李先生打李的，先生打的，我还呢，上午的电话是谁打的？几个啦？David，David 的buổi sáng thì ai đã gọi đến？có một cuộc gọi của bạn. À, bạn có một cuộc gọi. Tôi biết rồi. Đó là ông Lý đã gọi tới. Câu hỏi đó là cuộc gọi đó là của ai? Cuộc gọi vào buổi sáng là của ai? Là của ai? Lý Sinh Sơn. Lý Lý Sinh Sơn. à, đầu tháng 8, Lý先生. 好，李先生是什么时候打电话给他的？李先生是什么时候打电话给他的？ông Lý khi lòng Lý gọi điện cho bạn cho bạn ấy. 上午，等会上午的时候，18。员工们，安啊，13。13，你的汉语真好啊！你的汉语真好，你是什么时候开始学？开始？哎，都，就都啊，是开始。开始，什么时候开始？什么时？你是什么时候开始学汉语的？2年前开始的。我来中国已经1年多了。年的是什么时候开始学汉语的？答案是 C。吧，tiếng Trung của bạn thật tốt. Bạn bao giờ bắt đầu học tiếng Trung? 2 năm trước bắt đầu. Tôi đến Trung Quốc được một năm hơn 1 năm rồi. Con trai bao giờ là Bạn bao năm giờ là khi nào bắt đầu học tiếng Hán đúng không?
吧。好的，他来中国前学汉语，还是来中国后才开始学汉语的？他来到中国啊，他来到中国后，郭导来呀，2年前开始学的，我来中国已经1年多了。是啦啦啦，这批人中国把就好，打好中国，顶中国，还啦啦，少批上中国没把就好，那，这批钱。好，来中国前已经开始学汉语了。坐着读呀。来中国前已经开始学汉语了。这批人中国打扮都好顶中国。2年前开始的，巴都都还能这，我来中国已经1年多了，对等中国打和我那么1年多了，这批人了怎么领导了罗了，这批人中国的巴都好多，14，弄嘛，弄了对空嘛。叔叔，你喜欢现在的工作吗？非常喜欢，我已经做了3年多了。问，他喜欢现在的工作吗？答案是 B。重要了gì ạ? Bạn thích công việc hiện tại không? Rất thích, tôi đã làm được hơn 3 năm rồi. Câu hỏi là, anh ấy có thích công việc hiện tại không? Hiện tại的工作他做多久了？多长时间了？现在的工作他做多长时间了？他已经做了3年多了。好的，谢谢。门呢，小璇，你什么时候认识谢先生的？我们10年前认识的，他是我的大学同学。问，男的和谢先生认识多长时间了？bạn à, nì sao mà bạn khi nào thì bạn biết là ông Tạ chúng tôi đã biết nhau được Mười năm chúng tôi trước đã rồi. biết nhau từ 10 năm trước. Anh ấy là bạn học đại học của tôi. Hỏi người đàn ông và ông Tạ biết nhau được bao nhiêu lâu rồi? Đã ăn chưa ấy 10 年 10 năm. 好的。他和谢先生是什么关系？他和谢先生是大学同学关系。等等。16，多远？这个16，答案是 E。汤姆先生介绍我们认识的，翁东人叫中队朋友。17。实际，答案是 C。爸爸已经回来了，他在看电视呢。我打呗，翁伟当 CCTV。好的，谢谢。会呀，18。18，
昨天是我的荣誉啊，荣誉啊，昨天是我的生日，这是我丈夫送给我的。答案是 A。会了。昨天是我的生日，昨天是我的生日，昨天是我的生日。生日，生日，这是我丈夫送给我的。这是我丈夫送给我的。好，哎，你如果。hôm qua là sinh nhật của tôi, đây là quà mà chồng của tôi tặng. 好的，谢谢。Ming 啊，惊艳了，贤，惊讶了。老 M，公，好不，19。让，晚饭是李小姐帮我做的。bữa tối là cô Lý giúp tôi nấu. chị đọc lại cái ấy là Lý Xiao Chị Lý Xiao Chị đúng không? Hai cái là xiao thì là mình sẽ hàn nhẹ hơn một chút, hầu như là dấu thứ hai đấy. Lý Xiao Chị Lý Xiao Chị có nghĩa là gì ạ? em tuần ta của Quảng Phan chị đọc được tốt rồi, chị đọc chị chắc là họ đứng hai căn mấy rồi nhỉ, sao là bây giờ quay về để họ cho vui à, đúng không? Dạ không, em học để lấy kiến thức mà, chứ không phải học cho vui đâu cô. Không ạ, cô thấy chị đọc rất là chuẩn rồi đấy, chắc là chị sẽ học đứng hai ai căn sẽ cao hơn rồi đúng không? Bây giờ quay lại để ôn lại kiến thức thôi đúng không? Không không, em chưa được học những cái này đâu. Em nói thật cô mà, ở xuất chân tờ mấy mấy ở phiên thì mấy ở trà hoa, ở xuất chân tờ. Ở lớp mình là công nhận chỉ ít nhất là phải hai cặp bốn đến năm rồi. Ôi Nhị. chưa, cô có thể hỏi thầy Thọ, em không biết một cái gì về HSK4 luôn. Hôm ấy thầy cho em vào lớp, em không biết một cái gì, em phải ao ra. Tại vì cô thấy chị là phát âm là cũng chuẩn, xong là từ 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 ngữ cái từ cũng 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 có nhiều, cũng biết nhiều từ. Cô ơi, em xem phim nên là biết tương đối của ạ. Ngày nào em cũng phải xem đến 1 tiếng phim. Đây, các bạn đây là kinh nghiệm đấy. Đấy, muốn tập chuẩn là nhiều từ ngữ thì là mình là xem phim là nghe nhạc nhá. Là cảm ơn chị chia sẻ kinh nghiệm nhá. Dạ, em cảm ơn cô. 20. Hầu như là nó còn lồng tiếng ở dưới ạ, có chữ ở dưới xong là mình kiếm Ôi, hiểu. cái phim này không Việt nhưng mà nó nói tiếng Trung, ở dưới nó ghi nghĩa tiếng Việt, từ nào không hiểu thì ấn cái nút dừng lại, sau đó viết ra giấy. Đấy, đấy các bạn học hỏi kinh nghiệm của chị đi đấy. Đúng rồi. Hả? Phi thường cảm xin nhỉ chị cùng với mình phân享 kinh nghiệm, rất là cảm ơn chị chia sẻ kinh nghiệm. Em có 4 lần thôi, một bộ phim em xem 4 lần quá. Một bộ điện ảnh xem 4 lần, một bộ phim mà xem Chấp 4 lần. Chứng nhận. tỏ là chị rất là có mục tiêu nhỉ, rất là kiên trì Dạ. đấy. Hả, nào mình tiếp tục ạ. Tiếp tục nhá. Đừng biết đang ở đâu ạ. Quý 20. 20。江先生，费翔忙，晚上不能回家。跟人答晚，案是。跟谁晚上？不能。等会不能，对吧？能啊，揉成嗨了，揉不提了，揉成蒙呀，不不能能。回家。答案是 B。关键是啥？ông Trương rất bận. Buổi tối không có thời gian về nhà. Không thể về nhà. Tối không thể Không thể về nhà. về nhà. 21, 22. 21.
我身体不好，不能去学校。你帮我给王老师打个电话吧。sức khỏe của tôi không không tốt. Bạn có thể không không thể đi học. Bạn có thể đưa cho thầy giáo Vương. Nǐ bāng wǒ gěi Wǎng lǎoshì dà gè diān huà bā. Bạn có thể giúp tôi bạn giúp tôi đưa cho Bằng gọi điện cho thầy bạn gọi điện cho thầy thầy Vương giúp tôi. gọi điện cho thầy Vương giúp tôi đi. 22 明天是丽丽的生日，你姓送，你想。你想送给她什么？ngày mai là sinh nhật của Lily lệ lệ bạn tặng cho cô ấy cái gì?想到了，Bạn muốn tặng cho cô ấy好，等这个的宝要了，反应想到了摸。23，小何，23，这本书非常好，我们都看了，你也看看吧。cuốn sách này rất hay，chúng ta cùng xem đi，bạn cũng xem đi。我们都看了，我们都看了，房间的姐。Đâu là điều đúng không? Chúng ta đều xem rồi. chúng ta đều xem rồi, bạn cũng xem đi. Hảo. Đây là khăn khăn có nghĩa là gì? Bạn hãy xem một chút đi. Bạn Đúng. cũng xem một chút. Hay một xem một chút hoặc là xem thử đi. Xem thử đi. Cái hai cái động từ lập đi lập lại có nghĩa là có thể là xem một chút hoặc là xem thử. À, sứ sư, y sân xua nỉ, tờ pinh, pinh, ép, tỷ trinh khảo lờ, bệnh tiên khai sư phụ, cô chưa có giao là bác sĩ nói là bạn bạn Bệnh tương tương như bị là bệnh đúng không? ốm Mình sẽ ý gì trước bệnh của bạn nào? bệnh của bạn Đã khỏi đã đã đỡ khỏi rồi. đã đỡ Học hơn tốt rồi, ngày mai bắt đầu không phải uống thuốc này nữa. Hương Được không? 你认识李先生吗？能不能给我介绍一下？bạn có biết Ông Lý không? ông Lý không? Có thể giới thiệu cho tôi một chút được không? Ashley. 26。妈妈做晚饭了，晚上我们回家吃饭吧。他们晚上不出去吃饭。Aside，Hương Hương xem lại nào, cái là cầm thế nào, không phải là dấu chân mình tập bù hoặc là bù不出去吃饭。tại vì là chu là dấu chân mùa đúng không, cái bù là mình sẽ thấy dấu chân bù bù chu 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 phan. Mẹ không mẹ đang nấu ăn. Tối nay chúng ta về nhà ăn cơm Cái nhỉ? gì chứ? Mama cho晚饭了, là mẹ đang nấu ăn à? Mẹ đã nấu nấu cơm tối rồi. Vâng, mẹ đã nấu cơm tối rồi. Tối nay chúng ta về nhà ăn cơm nhé. Nhé. Chúng họ buổi tối họ không đến à không ăn ở không ra ngoài ăn. Không ra Đúng rồi. ngoài, không ăn ra ngoài ăn hoặc là không ăn ở ngoài. Hả đó. Lơ là có thể là biểu thì cái hành động nó có thay đổi hoặc là cá cái gì gì rồi. 27. Các bạn nhớ nhá, cái y lại vẫn là bu lại phát âm nó phải nó có nhiều cái phát âm lắm thì các bạn phải chú ý nhá. Khi là mình thi hát các thì cái này là hai vị từ điển y vẫn là bu, khi là dấu chân hai, khi là dấu chân bốn. 27 27，
下午我睡觉的时候，有一个电话，我没接。buổi chiều lúc mà tôi đang ngủ, có một cuộc điện thoại tôi không nghe. Tôi không biết điện thoại gọi đến là của ai, điện thoại lạ của ai gọi đến. Số ta sư tuổi 23. Mình thiên sinh nhật của sinh nhật. Mình thiên hoa sang của bu công chúa. Tha mình thiên hoa sang mấy ở sự trên. Ngày mai là sinh nhật của bạn. Ngày mai, buổi tối ngày mai tôi không phải làm việc. Ở dưới là ngày mai, buổi tối ngày mai anh ấy không có thời gian. Đáp án chùa 29. 29. 你问一下爸爸什么时候去踢足球? Bạn hỏi bố khi nào đi đá bóng. Papa giao thi足球, bố muốn chơi đá bóng. 30. 30. Sam mụ,我给你介绍一下，这是的，这是我的。这是我的大学同学谢丽。我和谢丽是大学的时候认识的。Sam, tôi giới thiệu bạn một chút. Đây là Tạ Liên, bạn đại học của tôi. Tôi và Tạ Liên biết nhau khi là bạn đại học. Sẽ ly là cái gì? Ly là tạ lỡ là lỡ ly chi là lỡ sơ lỡ Việt Anh ạ. Vâng. Vâng ạ, mời em đọc giúp cô 31, 32. Hoàng Phan Câu sáng hỏi chắc chắn sớm. trả lời câu hỏi là sẽ là cái gì ạ? Trả lời. Câu 31 Hoàng Phan tả tự tả xua trinh thiên bù nấng truy xuế sao lờ Tha xuống. Tha xua Tạ. câu câu này em chưa hiểu lắm, tức À. là phải hỏi phải phải hỏi Tôi phải hỏi, đáng nghĩa là em phải là tìm cái câu hỏi ở trước, xong là sẽ là câu trả lời. Một câu hỏi ở trên này sẽ là chọn cái nào ạ? Vâng. Đi. Em tạo giúp cô ạ. Vâng. Chúa Thiên oản sang tờ tiên khoa sử sấy tả tợ. Vâng. Trả lời sẽ là Hoàng Phương tả được. Tha Hoàng xuống. Phan tả tợ. Tha xua trinh thiên, cụ nấng truy xuế sao lợ. Có nghĩa là gì ạ? Vâng. Anh hôm qua thì cái cuộc điện thoại hôm qua là ai ai gọi cho ai gọi cho bạn thì Tiếng hoàng sang là cái tối hôm qua đúng không? tối hôm qua vâng tối hôm qua vâng thì là Oáng Phang là đã gọi cuộc điện thoại đó, anh ta nói rằng hôm nay không thể đến trường được. Việt Anh à, thế là anh Vâng. hay là cô ta? Pha là Oáng Phang là như kiểu là tên của người nam đúng không ạ? Nhưng Thì mà Pha. thế kia là thì cô không biết, nhưng mà là em xem lại cái từ là cái tha là sẽ biết là cô hay là anh, sẽ biết là nam hay là nữ, nữ Đây chứ, là nam ạ, đoán là nam ạ. thế là nữ nữ À thế ạ. thế là Vâng, Oáng Phang, vâng, là nữ ạ, vâng. tha nữ nhá, tha là mới là tha năng, xong là tha lại là tha của quan vượng hoặc là sự vận gì, ba cái Vâng. tha. À vâng, Vâng. rồi sang Vâng. Vâng. sự đại học 的时候开始Sẽ学câu câu hỏi ở trên ạ. À, C
Các bạn là bảo là si rồi. Nǐ de khan shì fēi chǎng piào liǎng. Xiè xiè, wǒ shì dòu shì, wǒ shì dà xuě de shì hòu kài shì xuě de. Tức là tại bạn học chữ của bạn rất là đẹp. Chữ chữ viết của bạn rất đẹp. Cảm ơn bạn. Tôi học tôi học viết tôi bắt đầu học viết từ khi còn ở trường đại học. Khẩn lây đáp án sư A à, đáp án sư F em phải chú ý nhá, cái là câu hỏi, cái là câu trả lời. Chờ chỉ thiên của khu sản sư bạn đúng không, sẽ là trước nguyên nhân này, sau này người ta sẽ hỏi là có phải là bị ốm rồi đúng không, mình sẽ bảo là mấy hôm nay tôi không muốn ăn cơm. Em mình tưởng cái này là câu hỏi đúng rồi, phải là cái là trước hay là sau. Vâng, à sang giờ sư. Chưa bản su sư nị sân mơ sư khô xẻ tợ a lính y y nhán ba y tinh nhãn nhán nơ tán sư ây san sư ủ ủ. Ô, không, em không gì cả. Dịch là đây là cuốn sách bạn viết từ bao giờ? Từ hai khâu à, từ 2011 nhé, đã 25 rồi. Các bạn nhớ để ý nhá, cái pa ở đây không phải là từ từ ngữ khí, không phải là nhé, cái là cái dự toán ước lượng thôi. Khoảng 2000 nghĩa là mình không chắc chắn. Khoảng 2005 2011. Vâng. 35 anh Hồng. Anh sẽ đi. Chi tiên wo fei chang gao xin ni men duo xi duo chi dian. Wo men ye ken gao xin sheng ri kuai le. Có nghĩa là hôm nay tôi cực kỳ vui. Chúng ta các bạn à, các bạn duo chi, các bạn ăn thêm một chút đi. Duo chi dian, ăn nhiều vào. Ăn nhiều vào. Chút. Chúng tôi cũng rất là vui. Chúc mừng sinh nhật. Chúc mừng sinh nhật. Hôm nay đến để hết rồi đúng không? Hôm nay đến đây. Cái ba nhá, các bạn để ý ở đây không phải là cái gì nhỉ? Không phải nghĩa, không phải từ ngữ khí là khoảng. Ví dụ có người hỏi là công việc là bằng khi nào xong được? Dạng thiên ba, khoảng 2 ngày. Dạng thiên ba nghĩa là mình không chắc chắn, mình dự đoán thôi. Hảo, các bạn sẽ chia. Lão sư, chào chào. Lão sư, chào chào.